Дистанционнай форматынан үөрэнэ олоробут. Бу үөрэхпит хаачыстыбата түһэригэр олук буолар. Нэһилиэкпит аҕыһын бырыһыана вакциналаннаҕына бу ыарыыны кыайар кыахтаахпыт. Өскөтүн нэһилиэкпитигэр биир эмэ да киһи бу ковид ыарыынан ыалдьар буоллаҕына, оройуоннааҕы оперативнай штаб биһиги оскуолабытыгар кэлэн үөрэнэрбитин көҥүллээбэт. Онон мин ыҥырыам этэ, бу ыарыыттан харыстабыллаах буолар сыалтан бэйэбитин, чугас дьоннорбутун, үөрэнээччилэрбитин, оҕолорбутун уонна бу вакцинаны кыайан ылбат медицинскэй өттүнэн хааччахтаах дьоннорбутун харыстыыр сыалтан бука бары вакциналанаргытыгар ыҥырабын. Биһиэхэ хото бу коронавируска вакцинациябыт хайдах баран иһэр диир буоллахпытына, бу Элгээйи нэһилиэгэр чопчу план быһыытынан биһиэхэ 1333 киһи олорор буоллаҕына, хибилиҥҥи туругунан биһиэхэ биэһэн бу 588 киһи ылан олорор вакцинацияны. Онтон билэргит курдук ото онтон аҥаарбыт бу дальше киһибит үһүс тыһыынча алта тыһыынча 64 киһи ылыахтаах буоллаҕына итинтэн аҥаары булбакка почти олорор дии. Ону дьэ киһи хомойоро диэн бу биһиэхэ билэбит бу коллективный иммунитет диэн үөскээтэҕинэ бу биһи нэһилиэкпитигэр хааччахтааһын үтэрин бары бэккэ диэн билэн олоробут. Ону бу биһиэхэ 30 бырыһыаммыт 30 бырыһыаммыт нэһилиэкпит 30 бырыһыана вакцинация кыайан ылбакка олорор. Онно дьэ кэлээйилэр диэммит ото биһиги бу кэп туохтааммыт бу ИФА ыллыбыт аҕыһуон аҕыһуонтан тахса аҕыһуон алта киһиттэн ИФА ылан олоробут. Онтубут түмүгэ кэлбитэ уже ото отой дьэ ити зонна талааммыт эһиги кэлэҥҥит бу иммунитеттары отойуох дьоннору кэлэн баһаалыста ылыҥ диэммит эмиэ эттээн олоробут. Ону дьэ нэһилиэнньэ өйдүөх тустаах. Бу коллективный иммунитет диэн биһиги именно оҕолорбутун харыстааммыт, дьоммутун кырдьаҕас дьоннорбутун, хүүрбэ бырыһыан бу биһиэхэ Элгээйи нэһилиэгэр именно медотводтаах дьоннорбутун харыстааммыт, бары ылыахтаахпытын бары билиэхтээхпит. Биһиги оҕолорбутун, биһи оҕолорбут оскуолаҕа күн аайы баран үөрэнэллэрин туһугар бу вакцинацияны нэһилиэкпит дьоно бары өйдөөннөр кэлэн ылыахтаахтар дии саныыбын. Уонна ылыахтаахтар диэн ыҥырабыт. Ото дьэ билиҥҥи туругунан көрдөхпүтүнэ биһи билигин бу биэһэн аҕыс быһыаны эрэ хабан олоробут. Онтубутугар буоллаҕына биһиэхэ дьэ холобур Элгээйини чопчулар буоллахпытына хи билигин төһө киһи ылан олорор диэтэхпинэ ити 500 588 киһи диэммит ити эттим. Уоннааҕы дальше бу ол сүүс тыһыынча алтыан түөрт отута туохтан алтыан түөрттэн көҕөрүттэхпитинэ көрөн олоробут. Биһиэхэ билигин почти 505 киһибит кыайан ылбакка олорор вакцинаны. Ол иһигэр ото дьэ кырдьаҕастарбыт, ону ото дьэ үлэлиир эйгэ, эдэр ыччат бэйэлэрин туохтанын сознательно дьонноругар, эргэлэригэр бу кэп хайдах балаһыанньаны көрөн билэн олорор дьоннор дьэ именно кэпсээннэр бу бэйэлэрин аҕаба дьоннорун вакцинация аҕалыахтарын наада ити туох ситиминэн WhatsApp ситиминэн иин биһиги хомойуох иһин наһаа ити ону игин араас хымыйа сурахтар тарҕаналларын ордук итэҕэйэллэр дьон сэргэ онон кэлэннэр ото дьоммут эһэргэбитин кэлэҥҥит вакцинацияны ылыҥ диэммин ыҥырабыт Дорооболорум. Элгээйи олохтоохторо бу Элгээйи Хелените билигин вакцинация буолан турар. Буола турар, көхтөөхтүк кэлэн ылыҥ диэн ыҥырабын. Вакцина ыппалаана морозильникка угуллар. Сүүрбэ биир градуска дылы манна моруоска туруохтаах. Билигин баллаана Гамковид Вак диэн онно Спутник Лайт диэн кэлэн турар. Спутник Лайт биирдэ ылыллар, Гамковиды иккитэ ылыллар, 21 күн через Онно билигин баллаана били иккилии буолан кэлэҕит диэн ыҥыртыы турбуппут. Онтон ити бээһээҥҥиттэн приказ кэллэ, ону баллаана биирдии да буоллун, биирдиилээн да буоллун диэн, ону били аҥаар ампулабыт кэлбэтэх буоллаана быраҕыллан иһэр. Онон соҕотохтуу да буолан кэлэн ылыаххытын эпти. Хаска кэлэллэр? Күнээйи амбулаторияҕа тоҕустан биэскэ дылы эбиэттиибит, бииртэн иккиэ дылы. Кэлэн көхтөөхтүк кэлэн ыларгытыгар ыҥырабыт. Олору, мин ол балыакын олорум, вакциналары учуотталырым. Онно кумаар туруйбут. Эгэлэр? Эгэлэр вакцината хайыһаттан, ылаһатар. Билигин барытын докуобуттар, куйаар код көрдүүлэр эбит, кэлии барыы. Да. Онно онтугата хайабаттар. Тэрилтэлэригэр 75% зал заполняемыйынан көҥүл буолла. Манна QR-кодунан вакцинированнай дьоннор вакциналаах дьоннор киирэллэр уонна төрөппүт вакциналаах төрөппүт оҕотун илдьэ көҥүл буолла. Онон быйыл хаҥа дьылы урукку сыллар курдук бэлэтээри бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ол аата Утуппиирискэ баал маскарад уонна неделя курдук эмиэ сынньалаҥ киэһэлэрэ, дискотекалар буолуохтара. Ол иннигэр буоллаҕына бу ахсынньы маҥнайгы күнүгэр Хахай үрдүнэн бэлиэтэнэрин курдук елкабыт улахан елка аһыллыыта буолуоҕа. Онон дьонтон күндү Элгээйи олохтоохторо кытаатан бары вакциналаныҥ. Олохпут ирдэбилэ итинник буолла. Билиҥҥи мантан инньэ барыга бары киирии QR-кодунан вакциналаах дьоҥҥо эрэ көҥүл буолар буолуо диэн эһигини бары вакцина ыларгытыгар ыҥырабын.